Hinkhe oro kaisa chini nok bai chalthai nok ganda o rubber bagan tongo. Hinkhe rubber bagan rok bo hokjak swrwng swrwng no, hinkhe o jaga o ang tini phaimani rok bai kisa manwi chatwtwi. Omo hai rok khe waisa pha chatrwngwi naijaya kho ba. Chai naitwtwi nirok no bo kisa share khlainai, thire thok thok ya rok sanai khe tei o jaga o nirok bai kok satwtwi chani hwnwi jugal sok phaila ang tini le. Madu rok sa thung ko he phaila. Khe toma toma oro langa bisingo tong rok nirok no o jaga langa ni tikhlai phuru phunuk sinai do. Hinkhe tak ang langa rok tikhlai gran haikhe malai lai kisa bai. Oro langa bisingo toma toma dajak tong nirok no tak phunuk bai sinai. Le madur hinkhe oro saka o khe bok sai tongmani madur no tikhlai boi pai ha. Ang saichung singkhe ba camera stand tobolo ha. Lai bo tobojak. Amo hinkhe miya achar. O jaga o hinkhe pani puri se hothok liya ka, ang le pani puri bai chama hai khe chaya wngnai ba, hai papor kiting jat, papor kophongjak jat rok hima sasnai khe. Twi botol. Khe chamis rok tobojak. Aro hinkhe sosa, sosa piyaj khe rai tobojak. Hinkhe tabok bahai bahai khe khlai toma toma khe chanai. Nirok nai tongbai ni tini video no kwrwngwi yaphang simi paithak jora. Naithothok hai ma tongjak ta ang khe nirok le bahai wngjaknai samai. Omo chwng ba omo Molsom bai ganda ble hinkhe Molsom langa pai tei phimani. Chini amoni chwng khe no langa omo se bukhuk kuar khlai ya ta Molsom rok khe bukhuk kuar khlai. Buduk rok si tabok ni borok ba buduk rok si ma thok liya ageni hai. Hai rok siri rok ni buduk rok sing sikha. Hinkhe bono tak bolwi chatwtwi nirok bai bo kok salainai do. Oro moso kwthang, piyaj, sosa, song bai kisa roi tobojak do bono ta ang gura khaina sina. Le gurang pai ha. Omo khe miya achar, omo semani miya achar si do. Bini garok roya khe khlai narwkmani hi. Hai phano mungsang ya kho kaham kho. Satungo kaham khe khlai narwkjak ba. Semani miya achar. Taklaini hinkhe no khlaijak ya kho. Miya achar khlaimani, sema khlaimani no alada. Taklai khlai laha hinkhe taklai tei kisa juda kuk khe sema khlaimani khlaimani haya tei kisa kisa juda kuk khe khlai phunuknai nirok. Miya achar khlaimani naini muchuk phila hinkhe comment khlai sapai di. Ang to khlai nai no hinkhe ang khlai phuru hinkhe no nirok no bo share khlainai ta nirok nainai hinkhe comment khlai sapai di ang khlai phuru hinkhe roi rwnai ta channel o. Hinkhe tini hinkhe no le or jaga o ambai pani puri bo khlai chao ta. Hai phano ang khe thentwrwi bwtwi rok naliya, alu moso rok bo khailiya. Oro hinkhe no papor kiting jat phulijak kiting kiting khe. Oro hinkhe sosa, piyaj, som, moso kwthang khe mix khai gura khai najak. Omo hinkhe semani miya achar. Vinegar rojak ya, haphano satungo kaham khe phwrawi khaijak ba hai wngya tabuk kaham khe tongkho. Ang bo omo hai rok twice pa chaya kho to, joni pani puri omo khe thetrai bwtwi rok khlaiwi alu moso rok khe mang si chajak hwnkhe first time bahai bo omo hai khe thok thok ya he chai nai nai tei norok no phunuk nai he norok bwskango chasinai he wngmani se. Hwnkhe tabok miya achar bo naha. Jero ba susi bai paisu khana ai khele damri kwrwi dasa wansai bai kwpal tai suruk ding tongnai samaya. Khe ang chai nai gra do. Le. Kothokma si ble. Kothokma si ble. Thogo, ang le thokjak, nirok le bahai wngjaknai samaya. Nirok bo miya achar. Sema ang channel o khlai rok phuru rogo nai phano baksa khlaiya rok tongna. Semani kok kisa ma sasinai ang, ang khe no comment khlai jakmani kok rokno twi aswk video rok khlai jaya do, ang khe comment reply rok rojaya ta aswk. Sema khoroksa bukhuk no boni bumung saliya ang. Bo ang miya achar khlaiwi channel o roma si nai khna khe khlai twrwngwi de naikha samaya. Ang khe no kaha khe thungprai sai rojak, ang je khaimani hai khe no satungo kaha khe phran nangnai miya no rasi si khe rok samani kaha khe phran ya rok phang khna ang khe ani le kaha khe phran jakni no semani si tak miya season sobai piha bisa ba bisa ka sok la taksa mungsa ya kaham khe sai tongma khobo si bole. Kaha khe phran ya rok khe de sujak twrwngwi paikha samaya vinegar rojaya ba. Ama Tatal Jamatia hin kaisa comment khlaio do, hinkhe ang hai khakala hata miya achar khlaimani rogo si hai romani ba miya achar khlaimani chaliya rok khe hajaya rok wngwi de, Tatal Jamatia rok hin comment khaila hinkhe taklai hinkhe no o bukhukni, o bukhukno nang sani musugo, taklai hinkhe nwng aswk miya kaha khe phran ya hinkhe phran thaya khe pa khlai di hai phano vinegar rw di, vinegar rw la hinkhe haya wngya khe narwk mano ta. Vinegar roya khe, vinegar bahai baksa kwthajaya tongo, vinegar bahai am kwthajak thaya hin rojaya, bahai khainai hinkhe no miya kaha khe ma phano nai hinkhe sema hinkhe wathwi miya no khlai. Hinkhe taklai hinkhe no wathwi miya simi ya, thungprai miya no khai mano hinkhe taklai hinkhe nirok nainai hi comment khai hola hinkhe ba wanal miya no khlai phro phunuknai hin khakai tongo ta. Hinkhe waisa ang para o thangwi kheto rok kisa misa phunuk haya de para ni phai phro hala kasa twi rwchapmani bono, comment khai hobai le ha nirok ni comment khlai mani no ang porai nai le ha hinkhe baksa buksu hinkhe no, rwchapmung rwchapnai singer kwcham kwcham le hinkhe aswk tabuk rok khna bai thaliya hinkhe aswk sithaya rok tong bai ta hinkhe. Baksa buksu hwnkhe, cha rwi no comment khlai bai le ha ta baksa hwnkhe no, baksa hwnkhe chaya rok khe khai bai le ha hwnkhe Narayan Soki Jamatia rok hwnkhe khlai bai le ha hwnkhe Narayan Soki Jamatia ya, Konthoti Jamatia no age ni singer, kwchang rok wngkha ta Konthoti Jamatia. Hwnkhe norok bai kok sata tei se chanai hiya aswk satung kutung rogo langa rok horwi phe phe khe jugal phaijakma ba. Haini bagwi tini bo kaisa kisa khe rwchai rw nai do. Bo ba age ni rwchapmung kwcham do, age hosino ang tei chwrai phuru ni ta. Swba rwchap bono kisa nirok comment khlai salai di ta. Swba, singer rwchapmani bo. Hwnkhe ta omono kaisa chai pai de rwchai khna rwbainai hai kok omo chaya kho swkang de rwchapmani naibai sinai. Omo kaisa chai pai de chasinai ja. Ma rwchapmung no rwchap rwma sakha ba. Abo hai chawani chawani si jugal jak phlang kho. Thokjakmani si yakani simi choli ang to. Hwnkhe agini rwchapmung kwcham no kaisa ang kisa rwchai rwnai bono nirok comment khlai sa khlai di do. Swba rwchapmani bo. Nok bale si si kwchang dodor khe le tongthogo hapha. Thapwi rok masa moso war phai bai khe. Rubber bolong rogo ba. Hwnkhe ta ang kaisa rwchai rwsnai. Kamardebarini hojlai, Kumardebarini tokhlai, bosole phirokha taklaio. Ama bai baba ba twma kha kalai. Omo khe age, age rogo hwnkhe tabokni hai direct, direct kok rokno sathai jak jata kisa kok saphano kok huijak. Omo hai khe sabai hwnkhe o rwchapmungni bisingtwi buma buphano bwhwi samani kwlai tong hwnwi ma kha o ta. Example rwui bo kokno saui rwchapmungni bisingtwi rwchai tong hwn ta. O rwchapmungno no tabok rwchapmani khorang haiya khe tei kisa khorang juda khe rwchai khna rwnai da. Bokhorok kisa nangjago rwchapmani, o rwchapmung rwchapmungno bahai khe rwchap bono kisa rwchai khna rwnai da. Rwchadi hwnjak laha, Bokhorok ojo wnglai laha hwnkhe ba, hwnkhe bo bo kisa rwcha rwsinai hinwi chengmani. Bono bo bokhorok nang swmaijago, bahai khorang bai rwcha kisa rwchai khwnarwna. Kamar de barini hojlai, Kumar de barini tokhlai, bosor le phirokha taklai o, ama bai baba ba twma kha kalai. Hairok khe rwchabai mani rok nugo ta. Hwnkhe bono no norokni thani bo kisa share khlai la, ta bono norok kwdwk kwthajak bai kwthajak bai ya de. Norokno sasi yang phone rok twi rohorwi charwma hwnkhe jono kisa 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 charwi naikhe ma aswk thokjak. Hai. Pani puri pho, golgappa pho, puchka pho hi borok yo charwi phalma hai phunukma hai khe kaisa chwngma khai chajago, omo hai khe khai chajakya. Tere thok hwn khlai chai bo naikha, tak thokma bo sikha, norok bo taklai hinkhe muitok khe miya achar rok khlai narwgwi omo hai khe khai chabai thokjak tongmale. Hinkhe nirok video rok de lokjak baini hata. Tini video no aswk jora khe mwthak laisinai. Nirok yaphangni simi paithak jora tini video no ang bai baksa ano loge rwui tongmani chini channel no nai tongmani bangwi hahai paiphlaiya khani hamjakmung tei khulumung jotono yaphao. Jotono kaham kwrwng tongbaidi. Mwtaini thani omono no khunu sabaidi twmani hwnkhe chwng kaham kwrwng tong hwnkhe si samung khaini wngwi bo khaimao. Jephano porinai rok wngwi bo pori mano, samung tangnai wngwi bo tang mano, office khainai wngwi bo khai mano. Chwng nirok le bahai wngkha kha bai ang le bono le samaya. Ang le ang uansukmani khe amo hai khe ma uansugo. Mwtai rokno chwng jotono jani ja bisas khlaimani mwtai, je poito chamani mwtai no khunu laio. Khunumani yaphango no chwng jotono, jotono kaham kwrwng khe tongrwjadi, ayuk phaluk kwplwng khe tongrwjadi, omo hai kheno khununi nangna hima kha kao ta, boni pore si jani ja je sani muchungmani sabaijadi hi. Mani hwnmale nije kaham kwrwng chabaiya, nungbaiya, tongbaiya, kangbaiya, chumbai khe ma tongpha si, sak kaham kwrwng khe ma tongpha si. Oro jaga o hakhe wnglai tongphu, oro deso le hai wng tongphu, oro jaga o le hai wng tongphu, khobor hamya rok khna laha. Ba mobile rok ba se chwng tabuk kwbangma no hamya rok wngjak rok khe nuk laha, hinkhe bwkha tongthokya khe ma tong ble. Hinkhe bwsakno jotoni thani o no thung kaham kwrwng khe ma tongmani omono nangkukmani hima kha kao ta. Hinkhe tei aswk kok kwbang saliya, paithago o kokno sawino tinini video no aswk jora kheno mwthak laisinai.